Guñça no fúni, onora eçé añárar fir sáfor hotá uddá hoóra, hoóde fir sáf uddá te endilla mana no goré, gamsár hotá, omukor hotá, te thaimor mazé de maiyafuain endilla gorí no onele mana kiyólla goríbo? Fir sáfor thaimor mazé maiyafuain, eçé ki nam hoóde, fir sáfor cámmodde ekkán garments kúllil. Yíanor befar uddá bout kaháni sollil. Zak, toi fir sáf aiccé de thaimor mazé, e thaimor mazé Bormar mazé maiyafuain burha za fai, burhar uottú sáti fiñdito, sáti matát di rikká zaito. Maiyafuain de endilla social media t aiyére edin no hoto, e thaimor mazé mobail fobail omuk somuk ikká ikká no accíl de thaimor mazé, fir sáf huzure kiyólla iín hoibó, e thaimor de maiyafuain endilla beforoda no solto. Maiyafuain hotelot no zaito, maiyafuain Malaysiar mazé endilla bud loi no zaito, endilla Europe country mazé giyé de iín no zaito. Te e thaimor mazé fir sáf hoi ekká mana goríbo, e thaimot iín no accíl. Maiyafuain cántit accíl, forodat accíl, maiyafuain zodi ijjot accíl, somman accíl, oi maiyafuain zodi zoutuk di biya gorá no foitto. Ehón ze zoutuk di biya gorá forer, maiyafuain ruḍot neeli giyói, rastat neeli giyói, sóorit neeli giyói, beggúla neeli giyói. Te yá mana goijjé, yá mana goríbo né moloi óle? Fir sáfor zobana be giyói, sáhabaye keramor zobana giyói, sáhabaye kerame hoói giyé de, gorí giyé de, añárattú gorá foredde. Allar Rosul giyé goi, Kuran ar nazel no óibo, nobi rosul ar no aibó, nobi rosulor ekkuare céc hotá hoói giyé de, iín mutabek amol gorá foredde. Fir sáf ar no lage, añárattú fir sáf no lage, fir sáf giyé goi, Allah jonnot douk. Onora kilip yián fúni saiba buli beci acá gorír. Guñça no fúni, guñça no fúniya, onora ekká fúni saiyon. Ibá ki hoité saádde, Comong sáfe, MP Comong sáfe ki hoité saádde? Maiyafua uggúa tíyai mutor, tíyai mutor de maincóttu hoó no foré, tíyai no mutor de yían hoó de riya, zodi tíyai mutor de óile, maiyafua de tíyai mutibar ufozukto no, íba tíyai mutile rane tane fecá ói zaiboi, rane tane mut ói zaiboi. Te íbare tíyai kiyá mutor uçí tui nafak ói zar goi de yían hoó no foribó né? Íba tíyai mutor de tálla eri. E thaimor mazé tíyai no mute maiyafuain de gúrar no nele. Ehón maiyafuain de tíyai muter, mobail lot faiye, Facebook lot faiye, Twitter lot faiye, WhatsApp lot faiye, zaha mone hoó taha gorer, mobail ma fún gorí ore beça loi féler, ma bafor ijjot tanahani gorer, omuk somuk gorer. Age endilla cótor mazé zodi duiyán óile, ehón cótor mazé 95 or endilla góthona. Tiya moloi óle hoibó, juan óle hoibó, imandar óle hoibó hotá iín. Omar maiyafua íbar befar ekbar maiyafua íba ham gorédde, kiyór ham gorér, maiyafua dóro ham gorédde asóle. Íba hótelor mazé rait kaçar de yían dóro ham no goré, dhoóñr ham no né yían. Rohingyar oinno oinno decót zai Rohingyar ham goríbolla hótelot gúm zai faredde dhoóñr ham to. Dhoóñr ham. Acá gorí onora ki fúni saiyóre juab dibo buli acá gorír. Iín bere matá tata boin dóijje, sul tul fagi zaibar tui, emne fagi zargoi. Ó ma, Rohingya duttor ki óiye de, nizor dec loonor fore ham ín goró. Nizor decót ham gorédde báiyain zuún asé, mehénnot gorér. Ítarar fúañti ham gorí dec zeéñtte azad óibo, eéñtte kanun ín bañdó, oinno decót noó, tui Europe country zai tui de dec ín ar nuabi, nuabi. Tui eçé sómma ói zabi goi. Harol guru accíl de, harol guru íba sómma gai zabi goi. Tui eçé tor fuain suain uçíbo, dun ódde Yahudi Nasara sal solon solibo. Azadi dec buli hoi. Maiyafuain de íba hoi aiccé, ó dinnar hotá yían. Hóde eçé, ma bafor biruddé fuainde zodi nalic de, yían uddá dóran hoór, yían be Kuranor uçá noó. Allah taala Kuran Corifor ayator mazé specially hoói de, tor gólte hoilé góla foribó, nailte hoilé naila foribó. Maiya, ma baf de, baf u hoó de endilla hotá no hoó foribó. Bou sári felte hoilé sári fela foribó, ainte hoilé ana foribó. Yían Allah Kuranot ekkuar hoói diyé de noó né? Omar eçé to Europe country ma goródde yían niki, tuáñra endilla duñródde, tuáñra keéngorí dec fodde, tuáñra keéngorí dec faiba? Tuáñra Europe country r kanun loi dec no fa, Europe country r kanun loiyóre Afganoré, Irakoré, Filistinore, Kacmiroré, Bortaniya loi marer. Ín óilde Europe country r kanun. Musolman duniyattú mithai felon, Musolman duniyattú nazai felon, ín óilde Europe country r kanun. Europe country r kanun óilde Musolmanoré maron. Kuranor kanun óilde honó Yahudir uddá no mari cúndor gorí bosóbas goron, dawoti talim don. Zodi talim dibar cót, kalimar dawot dibar cót zodi mater dóile, mukabela gorer dóile, dife goron, mukabela goron, jihad goron, yían Islamor bidan. Arkanor zobinor mazé honó Musolmane Mogor zobin hári no lo, maiyafuaindóre dórcon no goré, gór bari gór hári no lo, duan hári no lo, sanda no tulé. Yíanor nam óilde Islam. Islam mane cánti, beggún fúañti solon. Kintu ítara añáráre forók gorí, añárár bazarottú sanda tuillé, añárár bazarottú bazaror basá mas, dhoóñr dhoóñr suáica mas, kural mas, dhoóñr mas zibá uçíba loi zaitó, militeri, fulic, dhañsé gaiyóre. Íin goijjé, maiyafuain biyá dito no de, maiyafuain kuli di diye, kuli loi loiyóre maincóre zulum ókkol, ottasar ókkol goijjé, íinor mukabela goijjé de. Musolmane hoçé nijjaton goijjé, musolman mane cánti, musolman óilde ekkán cánti. Honó musolmane aijjó Mogore akromon goijjé de endilla nái. Allah taala. Hotá wan kala no gore, zare zure giya ma uni uni fut goitto sar. Malekka saf gori gela koi no de. Na bole ziyen maincé gail der, híno oforadi, híno gail no don sa, gail der añárar coriyotot nai, kanunot nai. Cúndor hotá. Tobe añára musolmanor maiyafuainottú ekkán fohós gori solon sa. Zane añár nanaye, añár maye koito, añár babe koito, añára fúinni. Musolmanor maiyattún forda goron foribo, hámaha forda loi solon foribo. Forda zodi no solodde óile, héndilla di hone ki ere ki nam ki muk guraibo. Toi hétolla cále hoóde faile kura hámica dóre. Mane, cíyare ye modú faile hámica berai dóre. Beriyan gori hín, maiyafuain gori hín, modúr moton. 70 bosór ze burattu dekíle ekka gan mimmice ure. Hétolla tuáñra duwá uggúa maiyafuain zine ki tuáñra ujja matá, ujja cehera loi hotábattá koór, tuáñra no hoi faille social mediattú gali guli bon ói zaibo goi. Yián añár uti ekkán request. Gail der de híne hono gom no der. Ar tuáñra ujja matá tákor de, tuáñra ceherare engori dorjare kúli diyor de, yián hono gom no gorór. Baccá hotá híddur koile furai gel goi, to híddur kahani lamba gori koi, ki buzar de ma oi nun uti baiye. Baccá hotá yián gori furai gel goi de none. Añára zehón Islam mani, coriyot mani, coriyot mani añára to solai foribo de duwa híddur. Coriyote baiddo goredde, Kurane baiddo goredde, fordar maiyafuain ókkole forda ayat nazel óiye de. Te nazel óiye de ar no manile alem ulama koile alem ulama hóraf kella óibo? No óibo. Yián hár dormor maze asé kanun, fottí ekzon dormor, zatar dormor, tar tar kanun mana foribo. Añára musolmanor dormor maze asé de no mane de, etolla alem ulamaye buzar de. Yián maze añára duk fai no faijjum. Tóile añára cehéra bon gorí, añárar matár maze forda di. Galagali.